Pria ini ingin bertemu dengan peliharaannya yang tak biasa, tapi dia ketahuan teman perempuannya yang galak. Karena dia menganggap naga itu untuk diburu bukan dipelihara. Mengetahui itu naganya keluar, tapi pria ini berhasil mencegah mereka bertarung. Tapi si perempuan lari dan berencana melaporkannya. Mau tak mau, pria ini membawa naganya untuk menangkap si wanita itu dan membujuknya agar dia tidak membicarakan tentang ini. Lalu si wanita sepakat, dan dia diajak terbang dengan naga bersama pria itu.